Аумағығыт Сәләм каналында Хайбулла яңлыктары. Улар менән һеҙҙе мин Физалия Юлчурина таныштырам. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Әҙел ауыл ҡатын-ҡыҙҙары ғүмерҙе һаҡлап ҡалыусы маскалаттар, маскировка селтәрҙәре үрә. Һуғыш осоро балаларын осраштырып күрештереү маҡсатында Юлбарыҫ ауылында һуғыш яралаған баласаҡ исемле әҙәби осрашыу үтте. Бөйөк Еңгүҙең һикән йылығы уңайынан Бүребай ауылында Урал аръяғы райондары командалары араһында волейбол ярышы үтте. Хайбулланың талантлы ҡыҙы Фәрзәнә Аҡбулатованың 65 йәшлек юбилейы айҡанлы йәнтөйәген нурлаусы әҙәби-музыкаль кисә үтте. Еңеү көнө уңайынан махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы яҡташтарға гуманитар ярҙам йыйыу дауам итә. Махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы яугирҙарға ярҙам күрһәтеү илебеҙҙең төп маҡсаттарының береһе. Еңеү көнөн яҡынайтыуға тырыш, егәрле Әҙел ауылы халҡы ла үҙ өлөшөн индерә. Улар егеттәргә йылы кейемдәр, кәрәк-ярактар, 50 банка быҡтырылған ит эшләп ебәргән. Шулай уҡ районыбыҙҙың халҡы кеүек улар да маскировка селтәрҙәре үрә. Үткән йылдың ғинуарынан бөгөнгө көнгә тиклем ауыл уңғандары 40-тан ашыу селтәр үргән. Әҙел ауылы ҡатын-ҡыҙҙары маскировка селтәрҙәре үрә. Тилбер ҡулдар таҫмаларҙы оҫта бәйләй. Һәр береһе күңел йылыһын һалып эшләргә тырыша. Шуға ла тигеҙ, матур биҙәктәр күҙҙең яуын алып тора. Эш түҙемлек һәм ныҡышмаллыҡ талап итә. Селтәр әҙер булған һайын ул ғорурлыҡ һәм ҡәнәғәтлек тойғоһо килтерә. Изге эштә яуғирҙарҙың әсәләре лә ҡатнаша. Көн һайын ошондай йыйылабыҙ, сетке бәйләйбеҙ, күмәкләшеп, һуғышта йөрөгән егеттәргә ярҙам булһын дип. Мин дә ул шул нәмәлә булды инде. 2 тапҡыр ранен булып ҡайттым. Шуға ярҙам бәйләйбеҙ, һуғышта йөрөгән. Был эшкә әҙелдәр үткән йылдың ғинуар айында тотона. Селтәр үреү серҙәренә район ирекмәндәренән өйрәнәләр. Эш бик еңелдән булмаһа ла, егәрле Әҙел ҡыҙҙары бирешмәй атҡарып сығаралар. Бөгөнгө көндә улар үҙҙәре уйлап сығарған ысул буйынса үреүҙәрен дауам итә һәм башҡаларҙы ла өйрәтә. Шулай уҡ оҫта ҡуллы Әҙел ҡыҙҙары маскировка халаттарын һәм костюмдарын эшләргә лә уҫтарып алған. Әле улар иҫәбендә 41 селтәр, 5 маскировка халаты, 1 маскировка костюмы. Башҡарған эштәренә яуаплы ҡарап өйрәнгән әҙелдәр селтәрҙе дөрөҫ итеп шартына тура килтереп үреү мөһим тип һанай. Беҙҙең бәйләгән сеткаларыбыҙ тәбиғәттәге биҙәктәр менән бергә тәбиғәттә ул юғалып ҡалырға тейеш. Ул ҡушылырға тейеш тәбиғәттең биҙәктәре менән. Сезонына ҡарап инде. Ҡыш көнө икән ҡышҡы узорҙар, ҡышҡы биҙәктәр, йәй көнө икән беҙ менән әйтәбеҙ, хак итеп әйтәбеҙ, шундай узорҙар булырға тейеш. Шуларҙы өйрәнеп алдык. Икенсенән, был сеткалар өсөн тауарҙы, материалды волонтерҙарға халыҡ йынап бирә. Шуның өсөн уларҙың аҡсаһы бит инде. Беҙ ул эшкә тоже бик ҡарарға тейешбеҙ. Бер тинен дә юғалтмаҫҡа тейешбеҙ. Бер бәләкәй генә сантиметрын да юғалтмаҫҡа тейешбеҙ. Һәр бер эште шундай итеп ойошторорға кәрәк. Әрәм итмәҫкә кәрәк. Тауарҙы ла, материалдарҙы ла әрәм итергә тырышырға кәрәкмәй, ярамай дип уйлайым мин. Әйтергә кәрәк, ирекмәндәр һәм район халҡы алып барған изге эш беҙҙең егеттәребеҙ өсөн бик мөһим һәм кәрәкле. Ул көсдәр төҫтә еңеүгә ышаныс арттыра. Тиҙҙән районыбыҙҙан гуманитар ылау ебәреләсәк. Әле яуғирҙарға аҙыҡ-түлек, ҡорамалдар, шәхси гигиена әйберҙәре һәм башҡа кәрәкле әйберҙәр йыйыу дауам итә. Ошо изге эшкә һәр кем ҡушыла ала. Нурия Байгужина, Илнур Ҡырымғужин, Гөлнәс Сурина, Яңылыҡтар хеҙмәте, Әҙел ауылы. Юлбарыҫ ауылының үҙәкләштерелгән китапханалар системаһының «Киләсәк быуындар белһен һәм хәтерләһен» исемле имиджлы район конкурсы сиктәрендә һуғыш яралаған баласаҡ исемле әҙәби осрашыу үтте. Сарала саҡырылған ҡунаҡтар һуғыш осоро балалары, махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы яугирҙарҙың яҡындары, ата-әсәләре һәм ауыл хакимиәте вәкилдәре ҡатнашты. Әҙәби осрашыуҙың нисек үтеүе хаҡында киләһе материалда. Осрашыуҙың төп ҡунаҡтары Юлбарыҫ ауылының һуғыш осоро балалары. Әмир Вахитовҡа 84 йәш, ошо ауылдан, сабый сағы һуғыш осорона тура килә. Улар ғаиләлә 7 бала үҫә. Атаһы һуғыштың башында уҡ һәләк булғанға күрә, Әмир Исмәғил улы бер тапҡыр ҙа атай тип өндәшә алмай. Шулай ҙа төшөндә булһа ла атай тип өндәшкән көнө хәтерендә мәңгелек уйылып ҡалған. Ашарға юҡ, аслыҡ ваҡыты, апайы күршеләргә ҡатыҡ һорарға ебәргән көн. Барып ҡына индем. Инәй ултыра. Дөрөҫөн әйтәйем, әле инәй ултыра. Бик шәп кеше булды, һәйбәт кеше булды. Ул миңә әйтә алмайым, ҡатыҡ
Katıq tepkine eytkenim isimde. Kart yata. Mine eğlenip karagayını min ultraçı yazdım. Ultraçmenim. Elimine koy ataları hoşta ülgen aslık aspitalar bireyik diyle. Birmah. Tegayını min ultraçmenim sığıp kaytıp gittim. Şul vakitte eseyler kaytıp gitti. Mini kusaklav aldı. Esey ilav alıp gitti. Min dilayım kusaklap. Ey ilayvız. Şunan esey eyte. Atay tip hut atay tip güne bir günele eytalmanın bit balam tip esey ilay. Min eytem yok esey. Min tüşümde eyttim. Tüşümde uyanıp gittim. Tüşümde eyttim de şul eytken hüzüme uyanıp gittim. Şunda kartatay atay tip eyttim. Şunda eyttim. Mini kartatayla tüşünde görgen ikilip kartatay küterip aldı. İkevlep ilap ultrabız. Kuz yaşına karttın hakalı boylap ağıp ultra. Vot şul atay tip eytken hüz mına şul günü minin isime düştü. Şol günü isme düştü. Akad etse min atay tip eyt almayır hem de tüşümde eytken min iken. Bunday türlü aktual temalarga yaraşlı saralar авылда еш үткәрелеп тора. Бүгенге осрашу махсус хәрби операцияларга катнашучыларга һәм уларның гаилә әгъзаларына ярдәм итү елы, Бөек Еңүдең 2 еллыгы һәм Хайбулла районының 95 еллыгына арнап оештырылды. Һугыш яралаган бала сак дип исемләнгән күркәм осрашуга халык күпләп йыелды. Сараны мәдәният йорты хезмәткәрләре менән берлектә оештырдык ди Юлбарыс авылы китапханасыһы Гөлсинә Мәгәфурова. Юлбарыс авылы китапханасында мин 10 елдан ашы эшләйм. Ошоға тиклем, мына 10 ел аралықта біздің ел хайын имиджлы мероприятиялар өтіп тора. Иғлан етілген елдің темаһына қарап, түрлі темаларда һәм түрлі формаларда өткәрәбез. Бұл юлыһы һугыш осыры балалары турасында өткәрергә дип йөрәт иттек һәм шул сараны өткәрдек инде. Һугыш осыры балаларын bir-biri менән осраштырып, күңелдәрен күреп, хатирәләр менән бүлешеп, сәй табыны артында күрешеп, осрашып ултырһындар дип, менә шуның өчен яйдык. Сарала махсус хәрби операцияларга катнашучыларның ата-әсәләре катнашты. Туган илен һаклаучы, яклаучы, курку белмәс ир-егетләр тәрбияләүче авылдашларга рәхмәт йөзеннән бүләкләр тапшырылды. Сара ер шигырьләр менән үрелеп барды. Земфира Байгужина башкаруында Рафаэль Сафиндың «Кыркаҙҙары» шиғыры Сарага тағы ла йәм өҫтәне. Кыркаҙҙары осоп килеп төштө, тамам күл буйына, тоғлыҡҡа. Һаумыһығыҙ, ҡаҙҙар, тигән ине. Һаумы туған, тигән тауышҡа ышанмай да торҙом. Минең алда ҡаҙҙар түгел ине, һалдаттар. Төштәрендә сыңлай миҙалдары, шинелдәрен төрөп алғандар. Һаумы туған, тиҙәр, беҙҙе тиҙәр, онотманым әле яҡташтар, итләйҙәрме әле, беҙ бит тиҙәр, ялда үлеп ҡалған һалдаттар. Молодцы кызлар, һәйбәт. Любой концертлар, бөтен мероприятиялар, картлар көндә һәйбәт үткәрәләр, рәхмәтен аларга кызларга. Кызлар бик шәп, ула бүтникләре. Әбиләр көненә сакыралар, сәйдәдә концертларында булып торалар. Мең рәхмәт аларга. Именно Гөлшат бүген сакырып торгандар. Бындай сараларның үткәрелеүе яшь быуын өсөн бик әһәмиятле, сөнки улар балаларны һалдаттарга карата горурлык һәм тыуган илгә һөйүү тойғоһо тәрбияләй. Физалия Юлчурина, Винет Тулыбаев, Яңлыктар хеҙмәте, Юлбарыс ауылы. Якташыбыҙ яҙыусы журналист Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт хеҙмәткәре Шәйехзада Бабич исемендәге Дәүләт Республика йәштәр премияһы лауреаты Фәрзәнә Аҡбулатова үҙенең 65 йәшен билдәләне. Яҙыусы хөрмәтенә Хайбуллалар Йәнтөйәген нурлаусы исемле әҙәби-музыкаль кисә ойошторҙо. Сарала район хакимиәте вәкилдәре, шағираның ижадташ дуҫтары, ауылдаштары, мәктәп уҡыусылары ҡатнашты. Әҙәби сараның нисек үтеүе хаҡында киләһе сюжетта.
Хомғол қайындарымда йым-йым килә тәңкәләр, тирбәлә кош моңында мең-мең гүзәл сәскәләр. Якташыбыз Фәрзәнә Акбулатова үрнәк авылы кызы. Уға шигырь, хикәяләр яҙыу, дөйөм алғанда яҙыусылык һәләте тәбиғәттән бирелгән. Бала сағынан китаптар менән дуҫ була. Хатта атаһын аптыратып 1-нче класста уҡыуына ҡарамаҫтан Ырғыҙ романын уҡып сыға. Китаптарға булған һөйөү бәләкәй ҡыҙҙы шиғыр яҙып ҡарарға этәрә. Мин ныҡлап яҙа башланым. Педучилище уҡыған ваҡытта, сөнки унда миңә ҡыҙҙар заказ бирәләр ине. Уларға заказ, улар һорағас мин яҙам, миңә ҡыҙыҡ, һәм улар тыңлайлар, һоҡланалар ине. Шул миңә стимул бирҙе. Һәм артабан инде филфакка килгәс, үҙем күрҙем, ижадсылар бөтәһе лә шуңғырға йөрөй, мин дә йөрөй башланым. Яҙып ҡарайым, минең килеп сыға. Яҙып ҡарайым, килеп сыға. Бөтәһе лә иғтибар итәләр. Яғни ул тәбиғәттән миңә һалынған. Һәм ул миңә лә оҡшай башланы. Мына инде ата икмәгән 2-нче курста, 3-нче курста ул яҙҙым бит инде. Профессионал яҙыусылар иғтибар итеп, ағыҙлыҡ баҫтырып сығарғас, мин аңланым, что минең бүтән юлым юҡ. Мин яҙырға тейешмен. Баша үҙенә юл асылды. Бүтән юлға түгел, ижад эшенә, дип әйтәйек инде. 3-нче класста уҡығанда Фәрзәнәне уҡытыу бәхете тейҙе. Миңә әле йәш кенә 19 йәшлек ҡыҙға Ғәли Әхмәткә эшкә ебәргәйнеләр. Шунда Фәрзәнә 3-нче класста ғына уҡыған сағында ла шундай етди, ныҡышмал ҡыҙ булып хәтеремдә ҡалған. Һәр ваҡыт үҙенең тырышлығы, ныҡышмаллығы менән хәтеремдә һаҡланып ҡалған. Уның әҙәбиәткә, ғөмүмән шиғриәткә лә, ғөмүмән әҙәбиәткә лә уның шундай ынтылышы тип әйтәйемме, бәләкәйҙән килә. 5-нчеләме, 4-нче класстамы уҡыған сағында уҡ Рәшит Ниғмәтиҙең «Үлтер улым фашисты» поэмаһын тулыһынса ятлап, иҫебеҙҙе китергәйне. Фәрзәнә Акбулатова балалар яҙыусыһы булараҡ бик күп хикәйәләр, повестар, пьесалар, әкиәттәр, шиғырҙар, романдар авторы. Уның әҫәрҙәре күп телдәргә тәржемә ителеп, башҡа яҡтарға киң таралған. Шағирәнең аҡыллы, тынғы белмәгән кеше һәм сикһеҙ талант эйәһе булыуы менән һоҡланыусы ижадташтары Төркиә, Азербайжан яҡтарынан видеосәләм юлланы. Я знаю Фарзану Фатиховну как писательницу, которая безгранично связана со своими корнями. Ее произведения дышат благородством, она любит свой народ, но при этом любит и ценит национальное достояние и других народов. От всей души поздравляю Фарзану Фатиховну с юбилеем, желаю ей прежде всего здоровья. Будет здоровье, будут и новые произведения, радующие сердца и глаза современного и будущего читателя. Яҡташыбыҙ хөрмәтенә ойошторолған кисәлә Хәйбулла район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов, яҙыусының ижадташ дуҫтары, курсташтары һәм туғандары Фәрзәнә Фәтих ҡыҙын ололап, күркәм юбилей уңайынан ҡотлау һүҙҙәрен еткерҙеләр. Әҙәби күркәм сара йәш һәм һәүәҫкәр артистарҙың сығыштары менән үрелеп барды. Бөгөн Аҡъярҙа бик матур сарала ҡатнашырға тура килде. Ул беҙҙең яратҡан яҙыусыбыҙ, халҡыбыҙҙың яратҡан яҙыусыһы Фәрзәнә Аҡбулатованың матур юбилейына арналған һәм ул ижади байрам тип әйтергә кәрәк. Сөнки был ижад кешеләренең, уның коллегаларының, ҡәләмдәштәренең дә байрамы, шулай уҡ һеҙҙең яҡташтарҙың да байрамы бит инде. Сөнки әҙәби ижад ул бит халыҡ өсөн. Һәм ул халыҡ байрамы шуның эсендә. Фәрзәнәнең ижадында беҙҙең замандың һынланышын күрәбеҙ. Һәм уның шундай үҙенсәлекле ижад, ул образдар аша бик күп беҙ әле аңлап та етмәгән нәмәләрҙе, серле нәмәләрҙе аңлатырға тырышҡан һымаҡ миңә. Ул күп ҡырлы талант эйәһе. Шуға күрә уның ижады ла төрлө өлкәләрҙә шундай бай сағыу сәскәләр ата. Бөгөнгө көндә әҙәбиәт донъяһында халыҡсанлык һәм илһөйәрлек сағылышы бөркөлөп торған, журналистикала ҙур яуаплылыҡ тотҡан әҙибә, әҫәрҙәр ижад итеүсе Фәрзәнә Фәтих ҡыҙының беҙҙең яҡташыбыҙ булыуы барлыҡ район халҡы өсөн оло ғорурлыҡ. Уның әҫәрҙәре һәр кешенең күңеленә үтеп инә һәм халҡыбыҙ менән ғорурланыу хистәре уята. Физалия Юлчурина, Венер Тулыбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте, Аҡъяр ауылы. Бүребай ауылының Таусы физкультура һауыҡтырыу комплексында егеттәр һәм ҡыҙҙар араһында район-ара волейбол ярышы үтте. Сара бөйөк йүнгеҙҙең 2 йылығы, ватанды һаҡлаусылар һәм махсус хәрби операцияла ҡатнашыусыларға һәм уларҙың ғаилә ағзаларына ярҙам итеү йылы уңайынан ойошторолдо.
Урал-Аръягы райондары командалары катнашлыгындагы ярыш хакында киләһе сюжетта. Урал-Аръягы райондар мәктәптәре һәм спорт клубтары араһында уҙғарылған волейбол ярышында 50-нән ашу йәш спортсы катнашты. Спорт сараһына Бүребай ауылынан, Йылайыр районынан, Сибай ҡалаһынан ҡыҙҙар һәм егеттәр командалары йыйылды. Уйын матур башланып китте, барлык командалар игътибар менән ярышты күҙәтеп барды. Мы приехали из Сибая. Очень рады то, что приняли участие. Вот. Приехали победить. Наш тренер Курамшина Алиса Ильдусовна. Вот. На соревнования мы поехали с младшим и средним составом. Расскажи о своей команде. Моя команда очень сыгранная. Мы все живем в одном селе, очень близко друг от друга, хорошо дружим. Занимаемся волейболом. Они всегда поддерживают трудную минуту. Очень хорошие. Я рад, что у меня есть такие друзья. Играю в хайболе, Буребай, за Буребай. Там занимаюсь больше года чуть-чуть. В прошлом году в ноябре начал. Тренер у нас очень хороший. Там раньше Статыр играл. Мне папа про него рассказывал, говорил. Хороший тренер. Я им горжусь. Очень рады, что нас так здорово встретили. Выражаем огромную благодарность организаторам турнира, тренерам. Спасибо. С каким настроем приехали? Настрой боевой, как обычно. Хотим выиграть. Рады команде школы имени Гордеева. Мы с ними встречаемся в этом году первый раз. Не в этом году, а с ними вообще первый раз встречаемся с младшими группами. С Акярой мы уже ранее встречались. Они у нас увезли кубок первых. Так что будем надеяться на лучшее. Спасибо. Сарала хакимият вәкилдәре саҡырылған ҡунаҡтар, махсус хәрби операцияла ҡатнашыусылар, Афғанстандағы хәрби хәрәкәттәрҙә ҡатнашыусылар, юнармеецтар ҡатнашты. Бындай ярыш Таусу физкультура һауыҡтырыу комплексы бинаһында тәүгә генә ойошторолға ҡарамаҫтан, бик матур үтте тип фекере менән уртаҡлашты сараны ойоштороусы Әсхәт Семенов. Мы сегодня проводим соревнования по волейболу, посвященную году защиты Отечества, 80-летию Великой Победы и поддержку участников СВО и их семей. Соревнования у нас межрайонные, они очень нужны, такие мероприятия, очень-очень они нам важны. Мы таким образом воспитываем у молодого подрастающего поколения патриотизму, любовь к отчизне, к родине. Пользуясь случаем, я хочу поблагодарить спонсоров нашего мероприятия. И благодаря им мы создали такой уголок памяти с фотографиями погибших наших ребят с села Буребай и села Татарузяк. Пришел поддержать детей, увидеть, как развивается. В принципе, я этот фок сам же и строил. Интересно посмотреть, как она сейчас выглядит. Нашим бойцам. Нашим бойцам, чтобы вернулись живыми, здоровыми. Победа за нами. Бик матур мероприятие. Окшай беҙгә, шуға балаларға халык теләйбеҙ. Имен һауғына уйнап, ҡыуанып, дәртләнеп ҡайттылар. Донъялар имен торған. Балаларыбыҙ, йәнсәребеҙ һау булһын. Уйын һөҙөмтәләре буйынса Бүребай ауыл мәктәбенең ҡыҙҙар командаһы һәм Таусы спорт клубының егеттәр командаһы еңеүсе тип табылды. Бындай ярыштарҙың уҙғарылыуы балаларҙы берләштерә һәм илһөйәрлек, ватанға һөйөү тәрбиәләй. Физалия Юлчурина, Маргарита Тихамирова, Илнур Кырымғужин, Венер Тулыбаев, Гөлнасурина, Яңылыҡтар хеҙмәте, Бүребай ауылы. Еңеү көне алдынан махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы яҡташтарға гуманитар ылау ебәреү өсөн халыҡтан яугирҙарға кәрәкле әйберҙәр, аҙыҡ-түлек, тәүкәрәк ярақтары, шулай уҡ туғандарынан посылкалар һәм аҡсалата ярҙам йыйыу дауам итә. Бындай изге эшкә һәр кем ҡушыла ала, ир-егеттәребеҙҙең быйылғы еңеү көнөн бергәләп үҙенсәлекле итеп ҡаршы алырға ярҙам итәйек. Әйбер посылкаларҙы Хайбулла районының социаль үҫешкә ярҙам итеү хәйрия фонды түбәндәге күрһәтелгән адрес буйынса ҡабул итә. Хайбулла районы, Аҡяр ауылы, Салауат Юлаев проспекты, 45-нсе йорт. Аҡсаларҙа 8-927-53-63-63-00 телефон номеры буйынса теләгән сумманы яҙып, Ырыҫбикә Рәхимйән ҡыҙы Аллағолова исеменә мотлаҡ махсус хәрби операция ихтияждары өсөн һүҙе менән ойошманың учреждениеның исемен күрһәтеп күсерергә мөмкин. Йәки банк аша түбәндәге реквизиттар буйынса. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылыш тамам, хәйерле эш көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Барлыҡ яңылыҡтарҙы һәм сюжеттарҙы беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.